Rydyn ni yma yng Ngwasanaeth Dylunio Adeiladu a Archwilio Eiddo YGC yn dim o benseiri, syfeirwyr, peirianwyr mecanyddol, peirianwyr tydanol a chyrcod gwaith. Pob peth sy'n angen i ddylunio a chodi adeilad o'r newydd neu addasu adeilad sydd eisoes yn sefyll. Rydyn ni'n gwneud yn siŵr ei fod yn saff ac yn ffit i bwrpas am blynyddoedd i ddod. Rydyn ni'n gyfrifol am bob math o brosiectau sy'n amrywio o adeiladau cyhoeddus a phreifant. Pan mae cleiant yn dod atom efo prosiect, rydyn ni'n gweithio efo nhw i ffeindio allan beth yw ei anghenion ac yn dod i fyny efo syniadau dechreuol. Fel rhan o prosiect ddylunio, mi fyddwn yn gwneud archwiliadau o'r safle. Bydd hyn yn amrywio un prosiect i'r llall, ond mi allai fod yn archwiliau o safle lle mae bwriad codi adeilad o'r newydd neu archwiliau o cyflwr adeilad sydd eisoes yn bodoli. Unwaith byddwn wedi casglu'r holl wybodaeth rydyn ni ei angen, byddwn yn cyflwyno'r syniadau diddorol ac ymarferol i'r cleiant. Gallwn ddod â'r syniadau yma'n fyw i cleiant drwy ddefnyddio rhaglenni cyfrifiadurol i greu delweddau effeithiol. Os oes angen caniatâd cynllunio ar gyfer unrhyw waith adeiladu, byddwn yn cyflwyno cais i'r awdurdodau berthnasol ar ran y cleiant. Unwaith byddwn wedi cael seil bendith cynllunwyr, byddwn yn mynd trwy'r broses bellach i wneud yn siŵr fod yr adeilad yn cwrdd â gofynion rheoliadau adeiladu. Hynny ydy ei fod yn ddiogel, yn hygyrch ac yn effeithiol o ran adeiladwaith, ynni a dŵr. Dyma enghreifftiau o rai o prosiectau rydyn ni wedi bod yn gweithio arnyn nhw dros y blynyddoedd diweddar. Drwy gydol y cyfnod adeiladu, rydyn ni yn parhau i weithio'n agos efo'r cleiant, ein cyfrifoldeb ni hefyd fydd i archwilio safon a chynnydd y gwaith drwy gydweithio efo'r adeiladwyr. Wedi'r cleiant symud i fewn i'r adeilad newydd, mi fyddwn ni dal ar ben arall y lein iddyn nhw. Mi fyddwn ni ar gael am gyfnod penodol i ddelio efo unrhyw broblemau sy'n codi efo'r adeilad ac i gynnal archwiliadau pellach. Ar y pwynt yma, mae'r gwaith wedi dirwyn i ben, a mi fedrwn ni edrych nôl gyda balchder, gan fod gan yr cleiant a'r defnyddwyr adeilad sy'n gweddu ei anghenion.